Qaqortoq Inuit 1978 nunatsinut ilaasortaminik juulimut pilluaqqussumik raatiukkut aasakaatitseqqaarpoq. Ukiok manna tassa ukiut forut kipisuitsumik aasakaatittisoqartarnera malunnartinniarlugu TV-kut toqqaanartumik ingerlaneqassaaq. Fællesforeningen Inuit startede i 1978 at sende julehilsen til Grønland, og i anledning af 40-årsdagen uafbrudt aktivitet sendes denne udsendelse direkte til Grønland. Inersuarmi Isarsimasut Tamammik Aalarniutigalugu Atussavat Rasmus Bertilsinnip Daassia Barsisut Inna Appittuusapput Peqatigifiup Nasiffip Eranarsortartui Esbjerg Imersut. Der indledes med en fælles salme af Rasmus Bertelsen, og forsangerne er fra foreningen Nasifik Esbjerg. Is
Manna Kalaallipeqatigifiisa Kattufiata Inuit siulittaasuat Malene Nielsen Schøring oqaseqassaaq. Vi giver ordet til Fællesforeningen Inuits formand Malene Nielsen Schøring. Takanna. Hallo. Danmark Kalaallipeqatigifiisa Kattufiata Inuit aaqqissugaannik nunattinnut juullimut inulluaqqunsinissattinnut tamanguassitikilluaritsi. Velkommen til julehilsen til Grønland, arrangeret af Grønlandske Lokalforeningernes Fællesforening Inuit. Kalaallipeqatigifiisa Kattufiat Inuit 1974 december arfin aapaanim aallarnerneqarpoq. Nunattinnullu juullimut inulluaqqusisarneq 1978 aallartinneqarluni. Tassalu ukiormanna ukiut inaforussaanik juullimut nunattinnut inulluaqqusissaagut. Inulluaqqusivut. De grønlandske lokalforeninger Fællesforening Inuit blev stiftet den 7. december 1974, og første gang til julehilsen til Grønland blev afholdt 1978. Det vil sige, julehilsen til Grønland bliver i dag afholdt for 41. gang. Beqatigifit sulaqataasarsimasut ajoqaluartumik akornatsinniikkunnaarnikut ukiormanna annaasagut eqqarsaatitsinniipput. Ilaqutaasut qimagaasut qamangai pisumik misiginneqatigaassi. Eqqaaneqarneri ataqqinartuuli. Jeg vil gerne sende en tanke til dem, der har gjort en indsats i lokalforeningerne, der ikke længere er iblandt os, som vi desværre har mistet i år. Min dybeste kondolence går til det efterladte familie, æret være deres minde. Juulleriartornerani eqqarsaaterpassuut amerlaqaat utoqqattatsinni angeoqqaatsinnilu juullisiortarnerat misigisat nuannersut eqqarsaatitsinniipput. Juletiden har altid præget af mange minder. Vores dejlige minder om tiden op til jul hos vores ældste familie og vores forældre er i vores tanker. Maani nunami qitornagut ilaquttagullu minnerungitsimut kammalaatitaagut peqatigaluit juullip nuannersua nammineq ingerlateqqittussaalutigut eqqaamassavarput. Juulli ilaqutariit aamma asasat ataatimoortarfigaat. Sumiluunniit juulli ataasiuvo. Som vi bringer julebudskabet videre sammen med vores børn og familie og ikke mindst vores venner, skal vi huske, julen bringer familien og dem, vi har kær sammen. Julen er hjertets fest. Qanittumi Forening Grønlandske Børn kungissap nuliatalu nersornaasiuttagaanni nersornaasernaqarput. Forening Grønlandske Børn nimi sulisut namminerlu kamikkajumissutiminik sulisut tamanguassipilluaruissuaritsi. Forening Grønlandske Børn har for nyligt modtaget Kronprinsparrets Socialpris. Jeg ønsker medarbejdere og frivillige i Forening Grønlandske Børn stort tillykke med prisen. Beqatigifit kattufimmit quyasutissaqaqaagut kaammattuisarnersi nuannersumillukiinnertarnersi ikiukkumatunersilu quyamasuutigeqaarput. Fra Fællesforeningens side har vi meget at takke foreningerne. Vi takker for deres venlighed og deres hjælpsomhed. Aappagut 2019 imi maayip fiaraani tusariarlingoor ingerlanneqassaaq. Tassani beqatigifit kattufimmut ilaasortat imminut unammiuarlutik nuannersumik ingerlanneqartarnera assut nuannaarutigeqaarput. Næste år, 4. maj 2019, afholdes tusariarlingoor sangkor konkurrence, og de glæder os hver gang, når foreningerne, der er medlem i Fællesforening, konkurrerer mod hinanden i en god ånd. Ilaqutarit nabinnissaat aappagu friarisiami ingerlanneqaqqissaaq.
Nuannaaruteeqarput aamataanna ullulerneqareermat tassalu 2019 maaj 25 ingerlanneqassalluni. Taannasiornaak Danmarkimi kalallit peqatigifiisa kattuffiani inuit ataatimersuarnerani pilersinneqartup tænketankip aaqqissuussarivaa. Familiedag afholdes igen næste år i Fredericia, og vi er også glade for, at der er allerede sat dato, og det er nemlig den 25. maj 2019. Familiedagen arrangeres af Tænketank, som blev nedsat af Fællesforening Inuit Generalforsamling for et par år siden. Neriuppunga ullumikut ullor nuannaarfigalugulu ilaquttat ikingutillu ilassaqatigilluit atorluarumarissi. Jeg håber, I vil nyde dagen og bruge dagen sammen med familien og venner. Aqagusapaassuyit aallartiinnaleqaat kissaapassi tamanguassi nalliuttut aallarnerlugit iterluarumaartusi. I morgen er det første advent, søndag i advent, og vi håber, at I vil have en god første advent. Iullisiorluarnissassinik ukiumullunu taamut isorluarnissassinik qamangappisumik tamanguassi kissaapassi. Jeg ønsker jer alle god jul og godt nytår. Nakhataatigullu unnugu qitilluarnissassinik tamanguassi kissaapassi. Og til sidst vil jeg ønske jer en god dansemik i aften. Qujanaq, mange tak. Tusliutissaput peqatigifiu upernavik.dk erinarsortartui appissavaat qilanaarisaq taalliortoq erinniortorlu Hans Peter Lennart Tabitha Christensen aqussavai. Koret fra foreningen upernavimiut.dk synger nu qilanaarisaq af Hans Peter Lennart.
1, 2, 3. Ja. Manna oppik ikinerassar tässä oppiliaqataarusutlut tamamik avalanarsinnaaput kilitakkormiut erinarsorluti imalun tussiartunik siuttuusapput. Nu skal juletræet tændes, og alle, som har lyst til at danse om juletræet, de kan bare træde frem. Kilidak synger for, og der bliver delt sanghæfter ud. Du siutisat akuanerassaput. Oppe i Gibor, der var Nisimakut, Ashirkusariaqarluarpagut, medret, der var med tussavat, amma minersimasun, Nisimangua iserit, appinerisiuk. Nisimangu sultusasimangila sulersingila. Kom nu. Nipitoruyumik. Ukiosuan aslu imma sinisimagan suli tingila. Nepidunarusumsuli. Imma nisimangua tusillassimagami suli nipidunerusumik assuqa. Va.
sekunder. Nisimangua. Apokalaksiu. Imma tam suartarlu ajunginnerua suartarujorusuarlusni pittorujorusuam tav imma qaata itissoq tusaasavaasi qa Lilaariartigu meeqaana immartusaalluarnerusinnaavai meeqarpangui qaa ilissi misililaariarsiup takku qaa nissimaanguaq sumiippinuna nissimaangua takkukkumaarpoq nulianilu taava orpiliarneq aallartilluaanartigu atussavaarput qaamarpornuna kilitaq skiivermiut appittuusapput takanna takkuk nissimaanguit takkupput tas tussialeriarassi appitassap tulleraa juullimi orpiliaq
Vi skal Galasisut tusiareata amma qassunaatut appittoqassooq. På loftet sidder nissen. Tässä oppiliarneq naamassivuoq sukkangaarami meeqat kikkulluunniillumi mamakujun pilitsinit pisimasut julimaakkut manillui samunga aallissapput. Dem, der har købt billetter til godter, de kan følge efter julemanden, og Gillidak, de synger Rudolfi.
Mana Aalborg imi beratigi fiup ikerasap erinarsortartuisa atussavaat juuslip qaammataa taasiortuussunilu erinniortuuor Peter Joelsen. Koret fra Ikerasak fra Aalborg synger juuslip qaammataa.
Galasit, Danmarkiminajuasit, Balasiata, Oline Bertelsen-Nip, Aduasava, Juslimi Evangelio. Præsten for herboende grønlændere, Oline Bertelsen, læser juleevangeliet. Lidt tættere på. Sådan. Ussuni taakkunani Kaisar Augustusi peqqusivok silarsuarmi tamammi inuit kisinneqassasut tamanna inunni kisittinerit siullersaraat kviriiniusi syriami naalagaatitaatillugu tamammillu immikkut illuqarfimminnut аллатсиккиарторпут аама юусерфи маюарпоқ иллуқарфиммит наасақатсимиит галилиамииттумит юдеамут таавип иллуқарфианут пииллиимимик атилиммут таавип инеқутай эққарсериссортаалу наггуигаммигит тассани аллатсииссаллуни нулиассани Мария наартусоқ илагалугу тассаниитиллуит Мариап эрнивиссаа наллиуппоқ пернааминиллу эрнертаарпоқ иммуллугулу нерсутаатит нерисарфианнут иливаа акунниттарфимми илиссақангиннамик таматума эққаанииппут саваник паарсисут нарсамииллутик уннуами пигаартут саваатитик пааралугит таава наалаккап ингилиата саққуммерфигай наалаккаллу нааланнассусиата qaammarfigai ersingaaleqpullu ингилилли оқарфиgai ерсеқинаси такуат типаатсуннартумик тусарлиссавасси типаатсунгаарутиссассинник инуитамармик писсаанник уллуми илиссиннут ерниувоқ аннаасисоқ таавип иллуқарфиани таанна кристусиувоқ наалагақ манналу налунаақутигиссаварси наниумаарпарси наалунгиақ иммусималлуни нерсутаатит нерисарфианни иннангасоқ тассангааннарлу ингилимут илалиуппут қиламмиорпассуит куутимик уннерсиутигинниттут туссиарлутик нааланнарсиликуути қутсиннерми нунарсуармилу эққиссинерпили инуннут куутип нуаннарисаанут Kujana. Beratigi fiup kilidap skivimersut erinarsortartuisa appissavat Mikkel Møller Dacia Karl Broberislu erinjorsimasa Rianartumi seqernuk nuinera Aqutisuusar Sofia Nielsen Kilidak Kora fra Skive synger Rianartumi seqernuk nuinera takanna Kutinga kuya
Ryger. Manna Jørgen Holbæk, Nukia og Rasarasar. 2016 nimi Nukia bilersinera porkalaalli illuutaan Aarhusimiittumi aallartniisuuorlu illup ittua Jørgen Holbæk. Anguniagarlu tassaavoq kalaalli nunaatta inuisalu tunniusinnaasaat saqqumiusinnaasaалlu sutigut tamatigut piginnaanereassigiingitsut Danmarkimiinnaangitsoq aammali silarsuarmioqatigisanut nittarсарнеқарnissaat annertunerusumillu ilisimanteqalernissaat. Nukia er et initiativ startet af det grønlandske hus i Aarhus, og det blev initieret af husets direktør Jørgen Holbæk i 2016. Værsgo, Jørgen Holbæk. Grønak, Beta. Tak. Kære alle tv-seere i Grønland, og alle, som er med her i dag fra fjern og nær. Asasakka kadallinunaan TV-kut isiinnaartut sinerisuatsinni maanilu inersuarmi qanittumi tungasittumillu aggersamasusi. Det er mig en stor ære og glæde at skulle være hovedtaler til julehilsen til Grønland netop i dag. Tulluutimaa qutiilluinnarpara ullumi kadaallit toqqaannartumi kinulluaqqusinermi oqaluiarsinnaatitaanera. Som jeg er blevet præsenteret, så hedder jeg Jørgen Holbæk og er direktør for det grønlandske hus i Aarhus. Og min hjælper og oversætter, Charlotte Nebel Petersen, vi arbejder i det grønlandske hus i Aarhus. Huset har mangeartede opgaver, og vi dækker sådan set hele Region Midtjylland. Der er en uddannelsesafdeling, der tager sig af de uddannelsessøgende, en socialafdeling, vi har et kollegie, en kultur- og administrationsafdeling, og så ikke mindst, så har vi en lille butik, som altid er godt besøgt, måske specielt fordi vi har dejlig grønlandsk proviant. Tässä sorsu taanneqaqersoq ateqarpunga Jørgen Holbæk kadaalilluani Aarhusimiittumi pisortaavunga. Illu asiingitsorpassuarnik sammisaqarluni Region Midtjylland tamaat sullitarivaa. Idiniaqarnermut immikkoortoqarfeqarpugut inunnik isumaaninnermut immikkoortoqarfik idiniaqaqartunut ineqartitsivugut kultuurmu tungasut allaffissornerup ataaniipput minnerungitsumillu pisiniarfeeraateqarpugut assorsuaq orniarneqarluattartumik tassami kadaalimuna niuteqartuaanangajakkatta. Og skulle der være nogen, der ikke ved det, så er der jo faktisk 4 grønlandske huse i Danmark. En i hver af de 4 største byer, København, Odense, Aarhus og Aalborg. Og alle er vi en slags ambassade og hjælp til alle herboende grønlændere. Soorlu idisimanne qareeraqunaratuartoq tasakka Danmarkimikadaalilluisisamaaput tassalu illoqarfinnaanginerni sisamaassuni Aalborg, Aarhus, Odense, København nitu. Taakkua illut ataatsimut assiinnik suliassaqartitaapput soorlu assersuutiineqarsinnaavoq nunatta ampasaajata tut ittumik suliaqarluta. Der bor cirka 16.000 grønlændere i Danmark, og rigtig mange er jo med her i dag. Og i Region Midtjylland, som det grønlandske hus i Aarhus dækker, bor der alene 3.500. Og det er i princippet dem, som det grønlandske hus i Aarhus servicerer. Vores dagligdag er meget varierende og spændende, og mine dygtige kollegaer, her er Charlotte, og jeg gør alt for at løse de opgaver i henhold til de arbejdsopgaver, vi har. Ikke alt er lige nemt, men med fælles formål og gode relationer med vores samarbejdspartnere, så lykkes det dog oftest. Danmarkittamaqerlu kadaallit 16.000 missaanipput. Taakkunangalu 3.500 Region Midtjylland niminajuaqarlutik. Tassaapullu uavut sullitavut. Uanga sudeqatikka pikkorissut peqatigaluit uatsinnut suliakkiissutaasut
teqqissaartumik ingerlaniartarpuut sunali tamarmi oqittuinnaaneqajorpoq amerlanerpassuartigulli avataani suleqaserpassuagut siunertamut ataatsimut peqatialuit iluatsitsilluta naammasisarpugut. Vores fælles drøm i Aarhus om udvidelse med et flot kulturhus håber vi snart er på trapperne, således at vi regner med at kunne invitere til et brag af en indvidelse i løbet af 2019. Vi ønsker med udvidelsen at være medskabere af et levende grønlandsk miljø, ikke alene i Aarhus, men i hele Region Midtjylland. Tamavitta taqorluartuagarput tassa illup allineqarnissaa nutaarsuarmi kultuurikkut inersuartaarnissaq piviusungungaillerpoq naatsorsuutigaarpullu 2019-imi persuarsiornartumik ammaanersiornissarput illu allineqarluni atorlualernissaanut Aarhusiinnaangitsumut kisiannile Region Midtjylland tamakkerlugu kadaallit inooqataanerat uummaarisumik malunnartikkusukkatsigu. Nukiga, som helt sikkert de fleste herinde ved, betyder min styrke, lancerede huset som projekt for 2 år siden. Det har efterhånden båret god frugt. Mange er blevet involveret, og endnu flere danskere er blevet mere nysgerrige på, hvad den store ø i Nordatlanten byder på, både kulturelt og erhvervsmæssigt. Nukia ukiut marlusuiqaangiuttut aallartisarneqartoq pissarsiu ullumannatikillu pissarsifiu luarsimaroq inuppassuit peqataasimapput kiisalu oqat qallunaarpassuit Atlantikup avannaani qeqertaruussuaq taavaniittoq qanor kultuurikkut kiisalu suleffeqarfinnik susoqarneranik soqutiinelersimallusik. Uddannelsessteder og erhvervsliv har været medspillere både her i Danmark og i Grønland, og også især de studerende. Eksempelvis har vi haft et samarbejde med VIA University College, hvor vi sammen og med grønlandske studerende i fokus med Nukiga har taget Grønlands styrke til os. Og i Grønland har der her for nylig i Sisimiut været sat især fokus på isbjørnens styrke med projektet Nanup Nukinga Nukivut. Idinniarfeqarfiit suleffeqarfiillu qallunaat kadaalillu idinniaaqartut peqatialuit suleqatiilluarsimapput assersuutialu taasinnaavara VIA University College maani kadaallinunaanni nunaannilu annikingeqisumik suleqatiilluarsimapput suliniummut nukigamuttungatillugu kadaallit nunaannilu sisimiuni nannup nukivissuet eqqarsaatialuit taasipamaat nannup nukiga nukivut. Og bjørnen, den er faktisk 5,5 meter høj, og vi forventer, at den også kommer her til Danmark. Ikke i 19, men nok i 20. Taannadu nanoruissuarsaneneqarsimuistappuuni 5,5 meter i sutportut suteqarpoq naatorsuutigivarpullu taanna aamma immaqanit 2020-imi maanga Danmarkimut ingerlaneqarumaartoq. Og den kan brøle som en rigtig isbjørn. Amma tassa nanorsuartut qasimalunna sinnaalluarpoq. Alt det ser vi med fokus på grønlandske iværksættere, også under Nukiga, og kunne etablere et grønlands iværksætterhus med støtte på finansloven fra næste år. Og ikke mindst har vi fået god støtte fra vores dygtige folketingspolitiker Aya Chemnitz Larsen. Mannadu malunnarsivoq nukiga aqutialu kadaallit nammanersorlutik sulifeqarfeeraataat kadaallit nunaanni pilersitsinermut illuuseqatissasut tamannalu aningaasaqarnermut inatsimmi aningaasaliiffiineqarsimaroq tamannalu folketingimi politikere pikkorissoq Aya Chemnitz Larsen sulilluarsimanerata kinguneriva. Det grønlandske hus' hovedopgave er desuden at bygge bro mellem Grønland og Danmark. Og denne opgave har aldrig været vigtigere end nu. Grønland bevæger sig mod større selvstændighed, og derfor bliver fokus på at bygge bro og samarbejde desto vigtigere.
Og ikke mindst for de familier, som er delt over begge kontinenter, og som har rødder i begge kulturer, både den danske og grønlandske. Kadaasit illuata suriassaasa annerat ilagivaat kadaallit nunaata Danmarkillu akornanni imminnut qaninnerulernissaq suliniut tamanna ukiuni makkunani minnerulersimangilaq kadaallit nunaat maannan namminilivinnissamut ingerlaarpoq isummallu tamatumunga pingaruteqarluinnaartippaa akornatsinni qaninnerulernissaq suleqatigillu alernerunissarlu uanilupuissangilagut nunavinni marluussuni taakkunani ilaqutariippassuit naggueqarfeqarmata taakkuuppummi kadaallit qallunaallu kultuuri tamaasa pingaartilluit uumammiorimatigit. Hvem er egentlig grønlænder? Ja, sådan rent statistisk, så er det en, der er født i Grønland. Men det er efter min mening alt for snævert og udelukker en stor gruppe af herboende grønlændere. Mit bud på det er, at være grønlænder er lige så meget, hvad man føler sig som. Så der går langt flere rundt, som er grønlændere, end man lige kan se og ved. Så i stedet for at ekskludere nogen, skal vi i højere grad inkludere langt flere. Vi har måske alle sammen en lille grønlænder boende i os. Kina kadadiua naatsorsuuqqissaartarnermi kadaallit nunaanni ilungornikut taamak taakkartorneqartarput kisiannile eqqarsariartaaser tamanna uanga isiinnittariaatsinnik paasisakkinnertut isigaara tassami maannittut kadaalerpassuit puuderneqartutut immata uanga imataarusuppara nammineq ilutsinni misiissutsitta sumiuunerput aaliangertaraa taamaattumik amerlaqaagut kadaallisut isikkoqangivikkaluarluta kadaaliunitsinnissaaq misiissuseqartugut immikkoortitsingikkaluarluta amerlanerpassuit ilaserisinnaapagut immaqami tamatta annikikkaluamik kadaaliussuseqarpugut. Fokus på Grønland har generelt været stort i året, der er gået. Danmarks Radio har blandt andet sendt liveudsendelser fra Grønland i sommer, og der har været langt flere nuancerede og flotte udsendelser, som har vist et mere fuldstændigt og helt billede af Grønland. Et stolt, stærkt og smukt land. Det har været dejligt at følge med i. Kadaallit nunaannu toqutiinninneq ukiormanna assut malunartinneqarsimavuq Danmarks Radio toqqaannartumik kadaallit nunaanniit ааллакаатит исарсимавоқ тассууналу калааллит нунаанни ассиингитсорпассуарник писоқарнераник ааллакаатитсиниккут такусиннеқарсималлуни нунап туллуусимаарутаи пиумассусеқарлуарнеқ нунарсуарлу пиннеққисоқ такусиннеқарпут исииннаарлуи нуаннаалеқ фиунгитсоо нангитсумик. Og som Malene nævnte indledningsvis, så fik Foreningen Grønlandske Børn for nylig en pris, og det samme gælder også forfatteren Kim Leine, både Kronprinsens social- og kulturpriser. Endnu et eksempel på den anerkendelse for det arbejde, der gøres for og om Grønland. Sorlu aallaqaasiinermini madinasiorniilsinnip eqqaagaa qanittumi peqatigifik kalaallit meartaat Foreningen Grønlandske Børn aammalu atuakkiortor Kim Leine kungissakkut inunnik isumaanninnermut kultuurimullu akissarsisinneqarput taassumallu takuteqqippaa kalaallit nunaannut suliniutit pitsaasut nersualaarneqarnerat. Julen, som nærmer sig, er hjerternes og stjernernes fest. Med disse ord og en stor tak til Foreningen Inuit, som tager dette initiativ, og for et godt samarbejde i Danmark og Grønland i det forgangne år, ønsker jeg alle her tilstedeværende, og selvfølgelig også tv-seerne i Grønland, en rigtig glædelig jul, samt et lykkebringende nytår. Grønak. Juusitassaavoq uummatit ullorisallu pilluarnartuinik malunnartitsisoq taamalu oqaaseqarlunga maani inersuarmiittut kalaallinunaanni fjernsynikkut
isiginnaartut tamavisa yuulliptipaatsunnartuanik ukiumullunu taamut quyangaarlunga tamanut iserluarnisassinnik kissaassillunga pilluaqquassi quyanaq. Goddag. Nalunaarutingeneqarquneqarpoq meeqangoq biomasu qamania inersuarmi qiortaasinnaaput asiingitsunit sammisaqarsinnaallutik. De skal lige meddeles, der er aktiviteter med juleklipning ind i de tilstødende store lokale. Manna ernersoratigit aningar Aarhus Immersut atussavat naalannaqaatit Jesuserput. Taasiortoq erinniortorlu Johan Emanuelsen. Akuttisorissavaat Antonguaq Johansen. Koret aningar fra Aarhus synger naalannaqaatit Jesuserput.
Galassit Danmarkimi annertunerusumik ilinniagaqartut kattuffiat avalak aammalu galassit højskolertut sinnerluit oqaseqassaaq Hans Peter Mønsted. På vegne af de studerendes forening Avalak samt på vegne af grønlandske højskoleelever sender Hans Peter Mønsted en julehilsen. Arukun. Tässä december aallartereqaa. Danmarkilu juullerpaluten ulikkaarerluni. Nissiaqqat ammartakkat ilaallu ilangul. Iliniartuulluni decemberi ulapiffiuvo. Semesterin naarivippo suli eksameneqarpungan suli atuangissaqarpungan. Angusiniarlut sukatarpungan sorutingisamu pikkaaffigilerniarlungin anguniakkungun anguniarlungin. Atuartunut eqqaasitsiniarpunga. Eqqaamallugu ullu arlallit qasuarsilaarnissat. Eqqisisimaarlutit yuullernera malungilaarlungu. Ulapinnitsinniili ilaani angerlarserner takkuttarpu. Eqqarsaatigut nunatsinnut saallutit. Ilaquttagu angiоqqaagun qatangutigut ikingutigut ungaseqalutik uungullu tamaani ulaperuyorlut. Pisariaqarpormi ilinniakkugun ilaassuli ilinniarnissaanut periarfisqingimmat. Ilinniartuunermut pingaaruteqarpoq inuusuttut pikkoriffi atorluarnissaai nunarput siumut ingerlanissaanullu. Nemmineq ilinniartuullunga pingaartippara nunatsinnut feriarsinnaaneq. Aavariarsinnaaneq imalunni juullisioriarsinnaaneq. Tamanna aamma pingaaruteqarpo kalaalliuqaatigut puujunginnissaanun uungut nammineq soornaluma aamma meqqatta. Ilinniartut ilaanunatsinnut juullisioriartorniarput. Maqaasisatik ornillungin suliati qimalaaqillarlungin. Nukissanillun taanikkasersiartorlutik. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut periarfissaqarput ukiuma ataasiarlutik angerlarnissaanut frieraisa atorlungu. Imangilarli tamatta imaaliallaannaq angerlarsinnaasugut. Inatsit nutaa malillungit nunatsinnut juullisioriartorsinnaasut ikilinikuupput. Issersuutigalungu ilinniartut nutaan kandidaatimullu ingerlaqqitut qaamatit qulaaluat atuaqqaaqerlutik aattaa qinnuteqarsinnaapun. Danmarkimilin najoqarnikuungunik qaamati 15 sinnerlungit qinnuteqarsinnaangilla. Siorna avalammi juullisiortitsivugun Københavnimi. Ilinniartunut juullimut angerlarsinnaangittunun. Aama ukiormanna taamaaliorqinniarpungun. December 25. naapinniarpun Københavnimi kalaalli illuan. Nunatsinni ungasitsingaluta immitsinnut paarisariaqaratta. Massakkulli tamakkua eqqartorpallaarniangalakka upernaami biomarpungut forhandlerejserutta. Imaakkami ukiutamaasa hovedbestyrelsetinniin inuimarluk numuqartartun naalakkersuusut oqalorutigiartorlungin. Maani Danmarkimi atuartuusutut pisinnaasitaaffigisagut eqqartoriartorlungit pitsassarnissaat anguniarlungin. Tissung alatillungu ukiarmanna tepersersuusungut quyaffingilaarusuppakka juullimilu pilluaqqulaarlungit. Ukuuppullu Air Greenland, kommuneqarfissernersoor, Telepost, BB Chemnitz, Great Greenland, Royal Greenland, RC Design, Armado Arctic Keramik.
quena taperssersoritsingut юллилернерани калааллинуннарпут мақаасинеқаа таамааммат маани Данмарками апутингиттууссангутта апуммик инуусалиутилааритингут тамангуасси юллисиорлуарниссассинник киссааппасси quena Ranarsammiut peqatigifiata neriutikkut eringarsortartuisa appissavaat qaamarsagaalluarmat taalliortuuor Jakob Lund aqutsisuussaaq Carl Jensen. Koret fra foreningen Neriut fra Randers synger qaamarsagaalluarmat. Danmarkimi efterskolen er duartut sinnerluit Nunnu Kreutzmann og Raserassar. På vegne af efterskoleeleverne sender Nunnu Kreutzmann en julehilsen til familien i Grønland. Hallo gut, unga Nunnu Kreutzmann med ataqarpunga. Manitsumingaannerpunga. Timmersonnara oqaatillupinnerullugit skamlingimi efterskolerlunga. Efterskolertullusinnerlugit oqalugilaarniarlunga. Efterskoleriat ilissiuvisi sapiingaarlusaqaamatinequllini
нунарпоқималлугу маангааториарторсимасут амерлақаагуллу ангайоққаагут қатангутигут аатсаавеқималлугит маанга сиунissапинеруллугу аалларсимасут соорунами имаанаангеқаақ аатсаатаама мисигисақарлүни наккарфиппассуит тунниутиинарторнерпассуит мисигисимавагут акиорлугиллақақақиттарсималлута кисианнеққаамаюаанассаварси таматтаангерларсертарпугут нуаннииллиортарлуталу таамаамат кисимиттутут мисигиссангиивиккасси амма иниссақартариақармат ajortuunanилу qularingilaralу qaangerumaaриpput upperалугу маанамуллу киллиффисси такусиннааварси ангусималлугу сулитамаанииллуси ангерлааннараси qaammatisiulliit assuut artornarsimaгаluartut юллерниссаалу массаккути киккиарторпарпут ангайоққаагут қатангутигуллу илагинагит алларуиссуармииллута кисианнаама таанналигиннаавоқ инуунитсиннилу пингитсоорна тааққусаартуссааллугу аммеққаамассагассиук сумилуунниит юулли атаасиуммат нериуппунгалу нукиттуллуси атуарфисси паариумаарисси нааммассиниссаатикиллугу эққаамаюаанассагассиуллусиуниссамут илуақутаанерпаасуссаамат таматсиннут нуаннисарникуутеререрлусилу сули нуаннерсорпассуит таккуттуссаамата аюнгиннерпаам киссааппасси нериуппунгалу атуарфисси сусоқаралуарпаллуунниит паариллуарумаарисси аюнгиннерпаамик кигунеқартуааннарпа кигунеқаррумаармат паариллуаруссиук тамаан киллиллунга эфтескуулертусиннерлугит юуллим пиллуаратси укиумуллуни таама исерлуарис qoyana qoyana manna appisapput erinarsoqatigiit vailimi erinaq atussavaat aallarnilissavaqput ukioq taaliortuuoq Hans L. Larsen eriniortugullunilu William H. Monk Antunguaq Johansen aquttisuussaaq sangkoret Vailimi erinaq synger nu med Antunguaq Johansen som dirigent.
Qujanaq. Vejlip Kommuniani. Byrådet i Ilasortaq Morten Skovlund. Juslimut Bisuaqusilluni Oraserassaq. Byrådsmedlem i Vejle Kommune, Morten Skovlund, sender en julehilsen til Grønland. Kære alle grønlændere fra nær og fjern, kære alle os med interesse og kærlighed for Grønland, kære alle sammen. Så mødes vi endnu en gang til traditionsrige julehilsen til Grønland her fra DGI-huset Vejle. Smukt arrangeret af Fællesforeningen Inuit. For mig personligt er det en meget stor glæde, at vi holder denne gode og vigtige tradition ved lige. Jeg er stolt over, at I har valgt Vejle og vores kommune at samles i. December måned er en svær tid for mange grønlændere i Danmark. En tid fyldt med glæde og savn. Glæde over julemånedens kommen, men også en stille påmindelse om alt det og alle dem, der savnes derhjemme. Mine grønlandske venner fortæller om savnet. Savnet til sneen, frosten, julestjernerne i vinduerne. Savnet efter den grønlandske proviant og at gå til kaffemik. De smukke grønlandske julesange, som også i dag fylder DGI-huset i Vejle. Og tættest på hjertet, familien og venner, som savnes. Hele den særlige stemning, som helt naturligt må opstå, når dagene er korte, og man i mørket finder lys i samværet. Via mit arbejde som vejleder har jeg gennem de sidste år haft glæden ved at vejlede de grønlandske unge, som bor og flytter til Vejle Kommune. For mig er det vigtigt at være nysgerrig og prøve at forstå, for at kunne blive bedre til mit arbejde. Godt hjulpet på vej af de unge og deres familier. Alt sammen noget, der også var med til at nedbryde fordomme og bygge broer. For et år siden blev jeg valgt til Vejle Byråd. Det har givet en anden og mere synlig mulighed for at sætte grønlænders vilkår i Danmark og Vejle Kommune på dagsordenen. Den mulighed vil jeg til enhver tid benytte mig af. Udgangspunktet må altid være, at uanset hvor man kommer fra, om man hedder Søren, Samir eller Stefan Noir, så har alle vi mennesker styrker og ressourcer med os, som vi må sætte i spil. Det er meget vigtigt fokus, for fordomme er med til at skubbe til marginalisering fra samfundet. Endnu har jeg ikke mødt et menneske, som inderst inde allerhelst ønskede at stå uden for det store fællesskab. Der skal så lidt til for at skubbe fra os. Så snart vi taler om os og dem, så graver vi grøfter frem for at bygge broer. Alle skal have lov til at være stolt af, hvor de kommer fra, og være stolte af deres kultur. Det gælder, om man kommer fra Mariager, Mosul eller Maniitsoq. Alle ved, at selv den dårligst håndværksbegavede person, ene mand, kan grave et hul. Jeg graver en hel grøft. Det kan gøres hurtigt, og det kræver ikke nogen evner. Men at bygge en bro, det kræver håndværk, det kræver præcision og vilje. Det kræver, at der på begge sider står mennesker klar til at bygge med. Så lad os bygge de broer sammen. I 2016 gik en mangeårig drøm i opfyldelse. Jeg fik muligheden for at opleve det Grønland, som mange af mine unge talte så længselsfuldt om. Uanset hvorfra i Grønland de unge kom, så berettede de om, at lige præcis det sted var det smukkeste i hele verden. Sikke en rejse. Jeg følte mig så uendelig lille i alt det store, blandt mennesker, der på rigtig mange områder er mig og mange andre danskere overlegne. Overlegne i at tilpasse sig i barske omgivelser. Stadig med hjerte og nærvær. Mennesker, der uden tøven åbnede op for at gøre mig klogere. Midt i alt det svære mødte jeg stolte mennesker. Mennesker, der har valgt at kæmpe til trods for svære vilkår og modstand. Som i bygden Akkunar, der trods kraftig fald i indbyggertal insisterer på at kæmpe for deres berettigelse. Det kunne vi godt lære noget af her i Danmark, når vi råber udkants Danmark om en lille by med 1.500 indbyggere, men lidt for langt til købmanden.
Mod så jeg også i mit møde med de unge mennesker i 10. klasse i Ilulissat. Unge, der synes, det er svært at forstå, at unge mennesker i Vejle ikke ønsker at tage uddannelse til kok i Kolding, selvom det er drømmeuddannelsen. Ene og alene fordi der er en halv times transport til uddannelsesstedet. For et ungt menneske fra Ranak, der må til Ilulissat for at gå i 10. klasse, må det virke absurd, når nu man selv som 16-årig må flytte langt væk hjemmefra for at uddanne sig. Så langt væk, at man kun kan besøge sin familie 2 gange om året, hvis vejret ellers tillader det. Mod, som vi ikke altid husker i mødet med grønlændere i Danmark. Denne ufattelig smukke oplevelse måtte jeg dele. Jeg måtte dele dette smukke og hjertevarme land. Og i april måned i år fik jeg muligheden for at tage hele min familie med op og opleve Grønland på en rundrejse. En mulighed for at dele det særlige ved Grønland, som jeg lige siden jeg var en lille dreng og så nissebanden i Grønland blev så dybt fascineret af. Det blev desværre en ret omkostningsfyldt beslutning, for vi er alle enige om, at vi som familie slet ikke er færdige med at opleve Grønland. Sådan går det jo for de fleste af os, der gæster jeres smukke land. Grønland hiver i hjertet, og Grønland sætter sig spor. 20. december rejser jeg derfor tilbage til Grønland. Sammen med min familie skal jeg op og opleve den jul, som jeg ved, at rigtig mange af jer længes efter. Den jul, der giver gåsehud hos jer og hos mig. Og jeg er ikke engang grønlænder. Grønlandsk jul i mørke, med sne, med julestjerner og nordlys. Jeg lover,